Шықәсык ҵуеит Кындыӷ ақыҭаҿы зхаҭабзиара ҳараку Европатәи ашәага-загақәа ирықәшәо Уҭраҭых ааӡарҭатә ҭыԥ аргылара иаҿуижьҭеи. Иара адгьыл ҵакыра 4 гектарк инарзынаԥшуа иҟоуп, аргыларақәа ракәзар, ихыркәшоуп, иаанхаз амаҷ аҟаҵара иаҿуп. Гектарк адгьыл аҿы еиҭарҳараны иҟоуп анаша, егьи 3 гектарк рҟны апомидор. Уи аиҭаҳатә Краснодартәи иаагахоит, анаша аиҭаҳатә акәзар, аҭыԥ аҿы ирааӡоит. Аиҭаҳарада ус амаӡам. Иҟоуп, егьи анаҵәҟьа атомат ахьааҳҵо, абарҭ ашлангқәа, егьи зегьы, нас иӡәӡәатәуп, ишәтәуп. Ну, косметическая работа ҳаззырҳәо убриоуп инханы иҟоу. Саженцы, атомат атәы Краснодарантәи иаагоит сынтәа. Еиларҵахьеит Краснодар, азҳара иаҿуп. Егьи уаҵәы, уаҵәашьҭахь рассада ҟарҵоит. Аԥсны Урыстәылатәи аабатәи аусутә форум иалахәу Урыстәылатәи Афедерациа аекономика аҿиара аминистр ихаҭыԥуаҩ Дмитри Пристансков Уҭраҭых ааӡарҭатә наплакы ирбан иара. Изеиҭаҳәан уи аԥхьаҟатәи аусушьа, иарбан уҭраҭых хкқәоу иаадрыхраны иҟоу, аалыҵ Аԥсны анҭыҵ иахьырҭиуа уҳәа ҳазҵаарақәа жәпакы дрызҿлымҳан. Иара иҳәеит, угәы иахәаратәы ишыҟоу аамҭа кьаҿк иалагӡан ас еиԥш иҟоу анаплакы аргылара ахьалыршахаз, Урыстәыла аганахьала аԥхьаҟагьы ацхыраара шыҟало. Аԥыза-министр Беслан Барцыц иҳәеит, ас еиԥш иҟоу анаплакы аргылара ахьалыршахаз араион азы акыр шаҵанакуа. Ҵыԥх имҩаԥгаз афорум аҿы анапы зҵаҩыз аиқәшаҳаҭра иабзоурахеит ас еиԥш анаплакы аргылара. Уи акыр аџьабаа адбалоуп, ҳалызшәа бзиақәагьы аанашьҭып ҳәа ҳгәыӷуеит, иҳәеит аминистр. 60 рҟынӡа аусура ҭыԥ ҟалоит, уи адагьы абиуџьет ахь инеиуа аԥарақәагьы иацлоит, араион абиуџьет ахаҭабзиара иаҳа еиӷьнатәуеит, ижәдыруеит ибзианы, шықәсык аҩныҵҟала иҟаиҵаз даара ирацәоуп, ацхыраарагьы ҟалеит ҵыԥх, афорум аҽны знапы зҵаҩыз ақәшаҳаҭра иақәыршәаны аԥара азоужьын, 340 миллион рҟынӡа инаӡоит иалагало аԥарақәа, даара иҭабуп ҳәа иасҳәоит, аха анаплакы аиҳабы илаиршаз рацәоуп, ишиҳәо еиԥш, мызкы аамышьҭахь ара аусура ҳацнархоит, ҳазԥшу алҵшәақәагьы ҳауеит ҳәа агәра ганы сыҟоуп. Аекономика министр Адгәыр Арӡынба иҳәеит, аԥхьаҟа егьырҭ Аԥсны араионқәа рҿы ас еиԥш иҟоу апроектқәа рхацыркразы Аԥсни Урыстәылеи реиҳабырақәа рыбжьара аицәажәарақәа шыҟоу. Иахьа иаҳҭоу асасцәа анаплакы анырба агәахәара ду рнаҭеит, аԥхьаҟагьы ҳусура аҳәаақәа рыҽҭырҭбаауеит, иҳәеит аминистр. Аԥеиԥш бзиа ҳамоуп, нас, ҳгәы иаанагоит, ари аус аанҳажьӡом, ԥхьаҟа ҳацҳраауеит, Урыстәыла аганахьгьы, нас, дара ирҳәо ала, еиҳадгылоит. Кындыӷтәи Уҭраҭых ааӡарҭатә наплакаҿы мчыбжьқәак рыла апомидори анашеи аиҭаҳара иалагоит. Анаҩс раԥхьатәи аҽаҩра жәабран мзазы еиныргалараны иҟоуп. Фатима Гергиаԥҳа, Тимур Гогохиа, Аԥсуа телехәаԥшра.